Wel, gwibiodd y Gwanwyn heibio, mae'r gwcw wedi distewi i chan ac mae'r haf wedi cyrraedd. A heddi, dwi am fynd ati i blannu ffa dringo yn yr ardd a chodi fframiau i'w helpu i dyfu. Mae modd tyfu ffa Ffrenig neu ffa dringo unrhyw bryd o genol mis Maes bo cenol mis Awst. A'r hwyrach chi'n ei plannu nhw, yr hwyra y gewch chi gnw da. Weithiau, mor bell a chenol mis Tachwedd os na gewn ni rhew. A gyda fi fan hyn, mae ffa Ffrenig Abundance. A wi yn gobeithio mae abundant iawn fydd y cnwd, ond i dyfu rhain, mae angen i fi gwni fframyn. I greu wigwam, gallwch chi ddefnyddio coed cyll, bambŵ, neu beth bynnag wir sydd gyda chi wrth law. Casglwch ddigon o bolion ar gyfer nifer y planhigion rydych chi'n dymuno i tifu. Gosodwch y polion wedyn mewn cylch fel hyn, nes eich bod yn hapus gyda siâp a maint y fframyn. Yna, gwthiwch bob un i mewn yn sownd i'r ddiar. Wedyn, ewch gyda chortyn garddio a chlwmu pob polyn yn ei dro at ei gilydd. Mae'n bwysig gwneud hyn a gwirio bod y fframyn ddigon cadarn cyn mynd ati i blannu'r ffa wrth goesau'r polion. Wel, mae hwn nawr yn barod i blannu, a wi am blannu un planhigyn ffa i bob polyn o amgylch. A chofiwch, yr adeg hon o'r blwyddyn, gallwch chi hefyd blannu hadau yn syth i mewn i'r pridd. Cofiwch, os oes problemau gyda malwod a gwlithod gyda chi, plannwch glysterau o flodau melyn Maes Ffrenig yn agos i'r planhigion. Mae llawn gwech gan ein ffrindiau bach isnafchyd i fwyta dail rhain yn lle'r ffa, a bydd rhain digon gwydyn i dyfu nôl yn sydyn. A'r peth gorau am y ffa, wrth gwrs, yw bod beth wmbreth o fathau gwahanol ar gael. Gyda fi fan hyn yn y twba yma, mae Aida Gold, a mae rhain yn fath cryno o ffa, neu bush bean yn Saesneg, sy'n angen fframyn ar rhain i dyfu. Nyn nhw ond tyfu tua uchder hyn, gewch chi gnwd arbennig o dda, a dyn nhw ddim yn dioddau o'r gwynt. Dwi yma yn y twnnel tyfu, a fel byddwch chi'n gweld, mae'r tomatos gyda fi fan hyn wedi cefnogi gyda chortyn garddio wedi glwmu ar ben top y fframyn lawr hyd at y gwreiddiau. A mae 2 domatsen da fi'n weddill fan hyn, felly wi am ddangos i chi shwt dwi'n mynd ati i'w cefnogi fel hyn. Clwmwch weiren rhwng fframiau'r twnnel yn barod i glwmu'r cortyn. Yna, gwnewch dwll dwfwn i blannu'r tomato, ond cyn i blannu, clymwch gortyn o amgylch i wreiddiau fel hyn. Nesa, plannwch y domatsen a gwasgu'r pridd i lawr o'i gwmpas yn dda. Nawr, mae angen cwni digon o gortyn i gyrraedd y fframyn. Clwmwch y cortyn i'r fframyn yn dyn ac yna troellwch y planhigyn o'i amgylch bob hyn a hyn i'w ddalan syth fel postyn wrth iddo dyfu. A dyna ni, y cyfan sydd angen yn ni nawr ydy joch o ddŵr a bydd tomatos gyda ni wap.